Малашне кӗнеке сутакан лавккасенче чӑвашла ҫырнӑ хайлавсем тата та нумайрах пулӗҫ. Ҫыравҫӑсемпе тӗп республикӑри типографи икӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн сентресем йӳнӗ те паха кӗнекесемпе пуянланмалла. Ҫыравҫӑшӑн чи хакли кӗнеке пичетлесе кӑларни ҫеҫ мар, ӑна халӑх патне ҫитересси те. Вулакан йышӗ чакни шухӑшлаттарать хайлав хыҫҫӑн хайлав шӑрҫалакансене. Кун ҫути курнӑ кӗнеке пахалӑхӗнчен те, хакӗнчен те нумай килет. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енри профессионал ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗпе Чӑваш Ен издательствӑпа полиграфи комплексӗ икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ытти ҫынсене хутшӑнтармасӑрах писательсене пӗтӗмӗшле пӗтӗм ҫак ал ҫыруран пуҫласа полиграфи предприятийӗ урлӑ тухса хатӗр кӗнеке туса пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак кӑлтӑксене те хамӑр пурнӑҫран кӑларса пӑрахас тесе унсӑр пуҫне ӗнтӗ писательсене ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ҫакӑн пек соглашени, килӗшӳ тума эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Кӗнеке пичетлес ыйтупа килекен кашни ҫыравҫа Чӑваш Ен хаҫат-журнал пичетлекен комплексра уйрӑм ҫын уйӑрса парса пулӑшма хатӗр. Вӑл вара йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалакана кӗтсе илнинчен пуҫласа кунта кӗнекене пичетлесе кӑларичченех пулӑшса пырать. Ку ҫеҫ те мар, ҫак килӗшӗве ал пусни кӗнеке хакне чакарма та май памалла. Кӗнекесем халь халӑха тин ҫеҫ 300 тенкӗпе сутакан кӗнеке вӑл, ман хамӑн кӗнеке илсен вот вӑтапарман 300 тенкӗпе халь 400 паллахтара сутаҫҫӗ. Килӗшӗве икӗ енпе ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн пичетленсе тухнӑ кӗнекесем пахарах та йӳнӗрех пулмалла. Эппин, вулакан патне ҫул тупмаллах. Ну, мӗнех, лайӑх. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.